Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Inɣa-yaɣ ccwal akk ad Ṛebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, d axeddam deg la cité, yettrusu aṭabelyi, iɛuss akk akarṭyi. Iɛuss akk akarṭyi. Ḥuda tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Imi mliḥ, ad yaḥ Ḥuriya neɣ ala? Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Mḥiḥi d Tubitt i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ Tubitt. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Ṣerɛeɣ, ṣerɛeɣ. Lluẓeɣ, ɛyiɣ. Ccerba. Lburak. Lluẓeɣ, lluẓeɣ. Ccerba, lburak. Iya, tawaɣit, iwacu akka t-yuɣen wergaz-agi? Aman! Ay, ayna! Acu akka tettarguḍ irkelli? Ah, lluẓeɣ. Ad teḥtrifeḍ irkelli. Ad d-kan ttarguɣ ccerba, lburak, aksum, cucu, kullec ttarguɣ. Ur ad tekkreḍ ad tettarguḍ lmakla? Ass amenzu n Remḍan, a Ḥlima, axer-iyi kan i leɛnaya-m. Sɛiɣ ara lderwa ad arguɣ. Ad arguɣ. Kker ad truḥeḍ ad teqḍuḍ, ulac acemma deg uxxam. Awi-d idrimen ad ruḥeɣ ad qḍuɣ. Tura tekker kan fell-i nekkini ad k-ttakeɣ idrimen, ah? Mačči ad tekkreḍ ad txemleḍ iɣallen-ik, ad truḥeḍ ad tafeḍ lxedma, ad tafeḍ iḍellaɛen, ad teqḍuḍ s axxam-ik am kečč am yergazen. Atan diɣ tkumasiḍ ass amenzu n Remḍan, ad tkumasiḍ leɛyaḍ fell-i, eǧǧ-iyi tranquille, ad kem-ihdu Rebbi. Kemm amḍiq-im di tkuzint, ruḥ ad truḥeḍ ɣer tkuzint, eǧǧ-iyi ad ṭṭseɣ, ad kem-ihdu Rebbi. Ad twalaḍ akka, win i d-yennan lḥeqq ad yettwaxneq, yak? Acu kem-yuɣen akka? Acu lḥeqq akka tesɛiḍ? Ruḥ ad truḥeḍ ɣer tkuzint i medden. Atan ihi, aql-i ad ruḥeɣ ɣer tkuzint, ad fkeɣ 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq, ur d-ruḥeḍ ara. Ma ur d-wwiɣ ara bidun n waman ad t-smireɣ ɣef uqerruy-ik, baba ur d-yeǧǧi ara tameṭṭut. Ha, ha, ih. Aẓer baba, ma yeǧǧa-t neɣ ur yeǧǧi ara. Ami tenniḍ a Ḥuta, awal-agi, cordonnier. Teẓriḍ amek i d-yebda wawal-agi? Ad yiwen i la sen-d-iḥekkun akken i bas taqsiṭ, ini-asen, iruḥ ad d-yini crocodile. Dɣa ini-asen cordonnier, dɣa ṭṭfen-as-tt din. Yasin, ḥemmleɣ-k axaṭer tesseḍsayeḍ-iyi. Ah, akka, ay yeǧǧa Rebbi d taḍsa. Nekkini ilaq ad k-ɛawneɣ a Ḥusin. Lxalat akk xeddment, ta tessewway lesfenǧ, ta d aɣrum, ta teznuzu di tḥanut. Nekkini ad k-ɛawneɣ. Aba nekkini ad uɣaleɣ d takurdunit. Ḥuta takurdunit, a Ḥusin. Yerni tikkelt tamezwarut ara d-teḍru takki di ddunit. Le monde entier akk. Yerna tura, ad nefreq. Kemmini ad teṭṭfeḍ pour femme syin-a, nekkini pour homme syagi. Fehmeɣ-k a Ḥusin. Nekkini irgazen lxalat, keččini irgazen kan. Atan tura tkumasi. Premier jour i tkumasiḍ, teẓriḍ, am kamizapi ad truḥeḍ, ah? Nniɣ-d femme kemmini, homme d nekkini. Kemmini ad tsemreḍ i tulawin. Ma d nekkini uma semmreɣ. Yerbeḥ, nekk ad tsemmireɣ lxalat, kečč ad tsemmireḍ irgazen. Aha, attan la récitation tḥemmel. Akka. Cu, allen-ik sers-itent, axaṭer Ḥusin, aql-i ad zzumiɣ fell-ak, aql-i ad zzumiɣ fell-ak a Ḥusin. Aya tabutikt akka ad tebḍu ɣef sin, akka, voilà. Aha, nexdem ayen kra nsali tibrikin. Ruḥ tura, kemmel tura, tura, akken ad terɣ i usebbaḍ-nni. Ay d-fkeɣ tamesmart? Ala, fiḥel. Kemmel-it. Aya, ḥerfi. Wellah ar ack-it umarci-agi a Mḥend. Kullec sɛan, textir ɣef iman-im. Kullec yella. Yerna waqila rxis. Ẓriɣ ayɣer i d-ruḥeɣ ɣer dagi. Ẓriɣ xeddmen des bons prix. Nruḥ-d kan akka ihi ar dagi. Acu tenniḍ a Lawic, d ttmer-agi? Ma yeɛǧeb-ikem, ddem. D udi, d udi d aleqqaq. Ihi awi-d ihi. Ana bu tabewwaṭ. Ddem-d, ddem-d. Iha ki Mḥend uccen. Iha. Ziɣ akka a Mḥend. Tewwi-k-id Hniya ɣer umarci. Ad lɛib fell-ak a Mḥend, ad d-tawiḍ tameṭṭut-ik s amarci, ad tqeṭṭum, ad lɛib fell-ak. Awi, annect-nni lqedd merra, annect n lqedd merra, tewwi-k-id s amarci, terra-yak ttɛebga, yerna ad theddreḍ di la cité, nekki d argaz. Mḥend uccen, atan tuɣaleḍ d ibiḥu. Akka k-t-id-iniɣ, ih, ad awḍeɣ ɣer la cité, ad awḍeɣ ɣer la cité, ad awḍeɣ ɣer la cité, ad zerɛeɣ yiwet lfitna di la cité. Teẓriḍ, ad kent-sserbuɣ di la cité. Ad awent-sserbuɣ, ur kent-ttaǧǧaɣ ara ula d dqiqa tranquille. Wellah ma teqqimemt tranquille. Wellah. Ad negri ɣer ubucri-inna, ad nkemmel aksum dayen. Ih, tura mi nɛedda deg ubrid, ad neḥbes ɣur-s ad d-nawi. Ak ṣṣbeḥ ciṭuḥ imensi ass-agi, d abaḥan. Allah ibarek, ẓriɣ lmakla tessewwayeḍ. Ah, ufiɣ-ken-id swaswa kan. Xezzi-k inɛel-ik a cciṭan, yeɛni acu i d-yewwin wagi daɣen? I leɛnaya-k, ansi d-tefruriḍ daɣen kečči? Deg umarci i lliɣ ula d nekk, ruḥeɣ-d ad qḍuɣ, ẓriɣ-ken-id ɛeddaɣ-d ɣur-wen. Lameɛna tella yiwet lḥaǧa ddwa deg uqerruy-iw, iwacu annect-agi lqeḍyan a Mḥend? Ah, wigad-agi wwiɣ-ten akken ad nečč. Ya. Wali kan iman-ik keččini, ma zeɛma ma yella wacu tewwiḍ neɣ ur tewwiḍ ara. Nekk mazal, mi qrib ad ruḥeɣ ad awiɣ. Ad tdewwreḍ alma yezzi leɛqel-ik. Ya, yerna tewwiḍ-d tameṭṭut-ik ar umarci, mačči d lɛib fell-awen yeɛni? Ih, ula keččini awi-d tameṭṭut-ik ihi s amarci. Amek tameṭṭut-iw ur tewɛa ara, attan deg uxxam ara tqeddec. Acu k-id-iskecmen? Acu k-id-iskecmen gar-i d Mḥend? I tura yewwi-yi-d ar umarci, neɣ ur yi-d-yewwi ara ar umarci, ccɣel-ik, ruḥ kan lhu d Ḥlima-inek. Sɛiɣ ara lehdur yid-m, heddreɣ d Mḥend. Ruḥ kan ar Ḥlima-inek. Ad lɛib fell-ak a Mḥend, daxel umarci ad tawiḍ tameṭṭut-ik. Ah. Ruḥ kan awi-d Ḥlima-inek. Ḥlima ur tewɛa ara, ara tessewway deg uxxam, nekk i d-iruḥen ad qḍuɣ s axxam. Ah, wala ara tezmer ad k-tewwet deg ubrid. Baba, tewwet deg ubrid. Ata gma ad d-kerrem kan akken ḥaca iḍellaɛen, ḥaca icekkaren. Kemm icba Rebbi asmi meẓẓiyeḍ tleɛbeḍ abalu. Mer ad d-kerreḍ. Mačči d ccɣel-ik. Mačči d ccɣel-ik, ur s-laqafen ara medden. A nneṣf n urgaz. A nneṣf n urgaz. Ruḥ ad tawiḍ leḥwal deg uxxam-ik, ruḥ. Axxam ur tezmireḍ ad tnefseḍ. D talqimt n ddel i tsetteḍ. War s lehna, xas ad nefs deg urgaz, xir n 4 miṭra-agi tettawiḍ akka pour rien. Ẓer d acu ara k-iniɣ. Kečč mačči d argaz. Tagi d tamezwarut. Qḍiɣ-d ar uxxam-iw, kečč ay tḥasbeḍ d acu ara awiɣ, acu ur ttawiɣ ara. Di leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ ara anta wagi i k-id-iceggɛen ar ɣur-i. Atan lehdur-a tqelbeḍ akk lehdur, anta wagi. Axir a Mḥend ad ruḥeɣ s ukarṭi, tura ceɛleɣ times, ayen yellan ad t-id-iniɣ nekkini. Wellah ma ǧǧiɣ-ken tranquille, ma ǧǧiɣ-ken ad tɛicem. Aw ssekna. Ma terna-k Ḥlima, mačči ɣur-i ad d-terreḍ. Awi-d kan, ur zmireɣ ara. Wi d bu tleqmatin n ddel, lḥu. La, la, a ddunit. Aǧǧa-d les petits fours i la tettprépariḍ. Axdem akken ilaq, ah. Remḍan d Remḍan i d-ternuḍ lhemm-im. Ḥusin, s leɛqel-iw, ah. Acu leɛqel, qɛed iman-im. Ah, qɛed ixeddim-im. Aslama-k a Ad. Kečč baba sebbaḍ-agi i s-d-xḍeɣ. Baba-k i k-t-id-yefkan. Xas ad t-yuɣ. Aziɣ dagi yeffer lekwaɣeḍ-is baba-k. Ur ẓriɣ ara tura sebbaḍ-agi mačči d kečč i yeččan lekwaɣeḍ-is, neɣ d baba-k i yeṭṭrakin. Ruḥ ar umbeɛd, ruḥ a Adem, aḥerc a mmi. Hata, ha-ten-in les risques ixeddim. Ad tili Ḥlima. Ɛeslama-nwen a Krim. Axdem akken ilaq neɣ ruḥ ad truḥeḍ. Ad tt-id-texṣer. Aha, newweḍ-d ar ukurduni-nni mi d-qqareɣ akkenni, anda akken ad m-d-ixdem isebbaḍen-im, akken ad nxedem ccɣel-nneɣ. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Bonjour, bonjour. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ɛeslama-k. J'ai un problème avec mes chaussures. Ah, problème. Ah, sebbaḍ-is i iqersen. Ah, ça le problème. Ah, d acu i t-yuɣen sebbaḍ-im? Iqers, iqers. Iqers. Ad d-zziɣ ad nvérifier. Ah, awi-d kan ar dagi. Dagi. Ḥbes kan. Ḥusin! Acu xeddmeɣ? Ah, sqerdeɣ asebbaḍ-is. Kkes afus-ik, nniɣ-ak, amek i nemsefham? Nekk ad ttsemmireɣ lxalat, kečč ad ttsemmireḍ irgazen, a Ḥusin! Ah, xti, tagi le cas exceptionnel. Susem axir-ak, susem a Ḥusin. Madame, awi-d aḍar-im, awi-d. Merci. Ṣber, ah, ṣber. La hada. Xdem akken ilaq. Ah, acu kem-ixṣen? Ulac, ulac. Acu txemmem akka? Ḥuzaɣ-tt, ḥuzaɣ-tt, ḥuzaɣ-tt. Amek? Tḥuzaḍ-tt? Amek? Wwiɣ-tt-id ad tsemmreḍ isebbaḍen-is? Tḥuzaḍ-tt nettat? Normal. Ah! D acu awen-iniɣ neɣ xaṭi? Nekk akid-wen la justice. Voilà! Oui. Cwiṭ n lbiṭ akk ur s-tezmireḍ ara, tzemreḍ-as i la justice. Ala, wagi d ccɣel-iw, mačči d ccɣel-ik. Acu yeḍran akka dagi? D acu yeḍran? Aya, a Mhenna, yefka-k-id Rebbi. D acu yeḍran dagi? Acu yeḍran? D acu? A Mhenna, yefka-k-id Rebbi swaswa kan. Facu? Ata tura wigad-agi ruḥen-d ay sderwcen di Remḍan. Facu? Facu? Faki ad ten-nɣeɣ, mulac. Atan thulem lḥuma tameddit-agi, acu yeḍran? Amek acu i ɣ-yuɣen? Amek wwiɣ tameṭṭut-iw akken ad tsemmer asebbaḍ-is, ḥuzaɣ-tt? Elle m'a frappé. Tagi d tameṭṭut-iw. Arǧu, arǧu, arǧu. Ḥuzaɣ-tt kan, ḥuzaɣ-tt. Ḥuzaɣ-tt. L'affaire-agi ur s-tterriḥet ara, l'affaire-agi ncallah ad tekcem la justice, sriɣ di la justice, ad tekcem la justice. Avec dommages et intérêts. Dommages et intérêts. Chômage interdit. Aẓ-d acu awen-d-iniɣ. Aḥeqq Rebbi, a Mhenna. Ata tuɣaleḍ-asen d l'avocat des pauvres dagi, ha? Nekkini ilaq ad awin les droits n werbaɛ-agi, nekki d l'avocat des pauvres, l'avocat des immigrés, l'avocat au quartier. Safi kečč i yuɣalen fell-asen d l'avocat. Nekki d l'avocat dagi tura. Hakan. Hakan. Arǧu kan, arǧu. Sneɛt-as a Ḥusin, sneɛt-as. Qerreb-d ar da. Hata, acu bɣiḍ ad d-iniɣ? Safi tuɣal d l'avocat. L'avocat. A monsieur, d acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ? D acu bɣiɣ? Ad m-d-iniɣ acu bɣiɣ. Taggara n uxxam n ccṛeɛ. Avec dommages et intérêts, vous avez... Dommages et intérêts. Ɛawed-as kan, dommages et intérêts. Arǧu, snat ḥuta, d acu d dommages et intérêts? Hada, arwaḥ snat dommages et intérêts. Arwaḥ snat. Awet ur ttḥara ara. Awet. Dommages et intérêts. Dommages et intérêts. Ruḥ kan ar ccɣel-ik. Issexlaḍ ara. Aya, ruḥ ar ccɣel-ik. Aya, aya, ruḥ ar ccɣel-nwen. Aya, aya, ḥeqqer. Ruḥ ak. Ruḥ ak. Dommages et intérêts, ha? Dommages et intérêts. Nekni nuẓan, kunwi ternam-aɣ dommages et intérêts. Awet snat ḥuta, d acu dommages et intérêts? Ḥusin! D acu? Uɣal d tamkan. Tuɣal lxedma-agi, Ḥusin! Tesɛa les risques. Uf. Teččur d les risques. Awd ad nkem-yawi. Ah, aḥrec. Voilà. Win d-iruḥen sṭenṭen-it. Ha. Acu tettsuɣuḍ tura kemm a ṣṣbeḥ n llah? Iqaɛ-iyi uqerruy-iw si laẓ. Ur d ibdi wass telluẓeḍ. Nniɣ-am a yelli, Remḍan mačči d aɛebbuḍ kan, d učči. Remḍan d ṣṣber, d lɛibada, d ṭṭaɛa. D ṣṣeḥ a yemma, Remḍan d ṭṭaɛa, d taẓallit, d lɛibada. Meɛna ur tettu ara daɣen i Remḍan, d qleb lluz, d zlabiya. Awi-d, awi-d, ɛad awi zlabiya, awi-d. Lukan mačči d Remḍan, wellah ma tɛedda-yak da. Lumeɛna heggaɣ-t-id, seg llini t-id-heggaɣ neɣ s ak-ceggaɣ. Ahan tneṭqeḍ-d. Ax. Ameɛna wi d-qleb lluz-nni yelhan, win yesɛan lluz di tlemmast. Dawa kullec. I love you, a yemma. Ya xeṣṣar, wi tcamteḍ. Atan kemmini tzadeḍ, tɛeddaḍ, tfuqeḍ. Lehna Rebbi kker yisin ur kem-ttwaliɣ ara. Acu d akk yeḍran wecdur-agi yeḍran akka? Acu tettɛeggiḍem akka? Acu tettɛeggiḍ, tesderwceḍ-iyi kečč akked warraw-ik? Acu ka tewwiḍ dinna? D lbaṭaṭa i d-wwiɣ. Dɣa annect-nni, snat tbaṭaṭatin. Ha? Ay, d amcic i tesɛiḍ deg uxxam? Akka i qeṭṭun medden s ixxamen, ɛad akajur ad d-awiɣ. Acu d akajur mi ara tḥiwleḍ? Acu ad txedmeḍ tiga dagi? Tenɣiḍ-as leɛyaḍ, tenɣiḍ-as ccwal, kem-ixdeɛ Rebbi, a Ḥlima. A safi, nekk i ixeddmen ccwal deg uxxam-agi. Kem i yerwin axxam-agi. Nekk i di. Kemm i t-yerwin. Ah oui, nekk i t-yerwin, ah. Ẓad Christine, kečč lbaṭaṭa-inek ur k-ttwaliɣ ara. Ana akka ɛyiɣ deg-m a Ḥlima, ɛyiɣ deg-m. Ruḥ akin. Bɣiɣ ad fruɣ, bɣiɣ ad fruɣ, bac ad t-id-iniɣ ihi. Ruḥ, ruḥ, ad yesɛed Rebbi fell-ak. Ruḥ akin, lbaṭaṭa-inek. Ruḥ akin, a Ḥlima, ruḥ akin, a Ḥlima, ɛyiɣ deg-m, a Ḥlima, ɛyiɣ. Atan ihi aqerru ad iṭṭerḍeq. Aya Christine, ula d kemm. Aya ffeɣ. Rnu ar baba-m, aya. Ɣiwel! Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Inɣa-yaɣ ccwal akk ad Rebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Rebbi, ad teqqimem tranquille, ad neɛya deg-wen akk ad Rebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, taxeddam klasiti, ttrusu aṭabelyi, iɛuss akk akartyi. Iɛuss akk akartyi. Ḥuta tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Imi mliḥ, ad yaḥur yal. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Hati xalka tixrabḥa. Ḥiḥi d tubbit i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbit. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala.